Magoen. Gape go ya re majitšatši last. Ga no bothata ke Bonyatšana. go nyatšana ba. Le go tšelana fase. Le go nagana gore mabaka ga e mongwe. Ga bohlokwa. Ke nana re yona ebile ke issue e serious ke nna dikgotsi tše ntši ke di latlhile ka baka lana tabe. Motho ga santše e serious a ke bone o tlhokomela go tšea serious. Sebile ka lenyatšo. O tšela ba bangwe fase. Ba bangwe ba arrogant too much. E nngwe ke status sa finance. That's because nna ke mojiji. We need to sepela ka di Cherokee. Now must come and lick your ass. It's not going to happen. Re di thushi di fedile the chachele mana beshu. I'm still a person. Ya feletšeo. Ene mabaka rena aka so swana. If ina ke ne le baka la go ya bolokong. Ene o ne baka la wa Santhen. Jama Santhen na ke bolokong. Ke tle ke gope re ska dula go hubedu. Wena jama ya we di dipeka. Ya bona? It's fine. Hlompha maloko aka tlo hlompha dipeka tša gago. Simple. o tlhomphana. Motho sho o re ka re wena o ne bana, yena o ne bana, o bona nkare yena mabaka go ke a ona. Ga no reach nna ngwane ya gago. Be ke sogana ja jile la ntse ba tsimile le tolofase ba go lemisha. Be ke sogana ke megana today it is now our responsibility. E bana swana le go sepela mo motho a fo sepela ile o thaka mjenyana e hlajije. Ke nkana mjele ya fihla it is now a village dog. It takes the whole village to raise that smalanyana dog. Nyama sepa ka maga borena. Wa tseba keng ya re go bula re sa feta go mo strateng because a kgono e hlokomela ka maga gagwe. Ba e bona a re tlogoleng lenyatšo. Mokgotsi ga nyetswe a hlokomela ja monyanya ya gagwe if ya go be spare time rena ba ba sengele re ska mo moka go tšwela pele le tša lapa la gagwe yena e fika kwa lenyalo la gagwe ba kgone go kgona create nako ena le monna fela ya majite le nna ya basading rena nkana ba ba sengele we don't have time le yena ska ria if o nyaka go be mcimbinyana let's plan it on this Saturday from 10 to this let's meet and for gathering nyana o ska fora o tsogono go yuma kana o go loaded of phone la batho and then o na rote patela ka nkwari yang ene ga lo re patelela na go ngwa re nena go mabaka a mara lo go tla ri ya bana di gore le just spontaneous okay wa go re motho free now go nena wa butshisha and o ska butshisha ka conclusion ha o mputshishe no go re ngare wa mpusha mara ngare wa mputsa ile mputsa go re ngare go re I must come nonsense mur go hlomphana batho ba arrogant batho ba lebella ba bangwe faso sokwe ene na go nngwe ba bang ba tshwenya kang it's not na go nngwe a se gore ba hloile se ke se dirago ba nyaka nka be se dira ke bona se be se tlo natefa sowe jana ka re kere nna ke ya Santhen mokgotsi la ka se ne go ntega ya Santhen ke re ko ri a bona ke a mo invite a o ne nako ko ri ke tla politely khanga gore a wa mokgotsi ngisha di out o go ba le jealous o nyaka nginga be 10 le na ranna ke re ke motoro a ta re keng wa o rata motoro go trebang ile o rata lo re ke a o refa mara o fo o duma nkeng ka bebe le na refa iswen engwe bothata yo mo bothata bo mo a kra o kitime mo pateng o tlo thula batho wa te tshepelela ke kole kolo e tletse gore drive yeng like hello not only baba you just drive cruising is nice ngara ka phone so ke tlo tsana ka re ke tlo e berekisha mabaka ke sendela batho di message no ndizanzena ko Insta TikTok Ngisa kukulisha izinto. Uyabo? Manje unotlomputsha. Ora runga za ka emela go sendela maka SMS. O ba go phone. Re ke nna go phone. Ke tlo tsana Instagram tsa ka bona dilo. Ka senya data ya ka. Ka jisha monagano wa ka information bona ka tla ka tseba entertainment it's good over here I can download the books and read to see the PDF ha nka fa emela SMSing and calling ai batho ba nya tsa batho a re hlomphane ene le friendship e bohlokwa
a re gane friendship ekwe mara o nyaka re kwešišana le diemo tša rena nka ba mokgotsi le wene wa nyalwa pele goba wa nyalwa nna pele gore ra se nyalwe mara se ra sa nyalwe gore santse o fohlehla le gona ge ke nee mabaka e simple ka mokgwa exactly eba so ke tse motho ana go betoga etla undecided gore bothata ke ene go a betoga etla undecided ko die kae o no hlapile o di prepareile o go file le mala o ne nyoko nna ka hlapa ke go betše o nkemeleletse ke tlo te phafa bang nna ka di make down jaaka batho ba telela gampe ke yone se no tša batho in time if ever bona ka a tsa go tshwana le gore o no te fetalanyana re ha re fete mo ga Peter go a boega mogotsi ke ga ntšhabele monyanye a go boega ka maoto ko eno fo nkrampa teng na ka hlapa lo hlatsa ba hlatsa tšele ke nagana gore ke tsona di nkgobokanyago a wo batho jo bja ga botse o kola ba to ba telela